When it's unfortunate apo digiti haantay mapakpakadaan nga pasamak, at the same time nakarkarumit nga road nga saan tayo nga nagaayatan digijay nga pasamak tayo at dada talaga banbanag nga saan tayo nga maanantisiparan. We would like to thank a lot of people nga despite iti digijay nga unforeseen events, technical difficulties nga napasaran dagitoy dadto mga events tayo ket adut tagtao nga timulong nga dagdagos tapno ma-resolve ken masulbar digijay rason wenno cause na digijay nga technical difficulties nga napasaran tayo apo. Na yes, actually ustuunay ni Apo Mayor ka DJ Apo that we have to be more prepared and the contingency plan na kadagijay nga saan tayo mapakpakadaan nga pasamak, which is digijay kasjay nga pa nagkwati technical difficulties nga most of the time talaga ket saan tayo mapakadaan, especially iti live nga papabuyak and performances, but also, it is very true that nga masapol tayo nga ikwati contingency plan nga sa kumagi panangi preparar iti generator sets ken masapol nga adalat tamet nakaangkla nga nga digiti tattao nga mabalin tayo nga pakatulungan, which is actually DJT permi nga pagyamyamanan tayo apo because nakadardaras alisto iti panagresponde wenno panang arayat kanya tayo digiti miyembros ken opisyales iti INEC ka DJ nga napasamak apo iso nga it took us actually, well, it's quite long pero no awan ko maitikas nga kadaras nga pinag-respond digiti taga-INEC apo ket baka nabaybayag kumapay iti anana. So actually we are grateful latamet and thankful ta na-restore isuna iti the soonest gapumet lang iti kinaalibtak ken kinasiglat da nga imay nang arayat kanya tayo ken nang solusyon ka DJ problema apo.